Pariaman, tradisi Pariaman, Sumatera Barat. Diam, diam, diam. Diam tangan. Diam tangannya. Tiga, dua, tiga, empat. Amboi. Manuju yo ka galanggang, inyo bajalan kini manuju yo ka galanggang. Apa? Umbuik Mudo. Tiga, dua, tiga, empat. Masa duduk? Duduk kenapa maksudnya? Duduk kenapa? Nanti dia istirahat dulu sebentar, capek katanya. Oma, yang ni rumput palsu ni. Rumputnya banyak kali ni. Baterainya lemah pula katanya Bunda. Aduh, mana lagi? Gara-gara kita lah tadi ni, nengok-nengok HP lama-lama ya. Tinggal satu. Dia habis baterainya tu mah. Biar ini lama kali. Ngapain dia? Masa ambil air minum yang paling paling? Haus mungkin dia tu. Capek dia. Dia cobain dulu. Ah, tadi dong. break dulu sebentar. Baraliah maso nan dari patang, dari kapatang ka maso iko, dari kapatang ka maso iko. Iyolah kami tuka galanggang, jo umbuik mudo, saluak badeta jo umbuik mudo. Woi, woi, Apui, sampai lagi ah. Semangat kawan jadi. Oi, baraliah maso nan dari patang, dari kapatang ka maso iko, dari kapatang ka maso iko. Iyolah kami tuka galanggang, saluak badeta jo umbuik mudo, saluak badeta jo umbuik mudo. Tambuah. Sakali lai lah. Tambuah lah. Tambuah. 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 Asa putar-putar. Baraliah maso nan dari patang, dari kapatang ka maso kini, dari kapatang ka maso kini. Jalanan galak kini lah kalam, banang nan kusuik alah taurai, banang nan kusuik alah taurai. Gendut sana ngareh. Tapak serak kan? Balando utang tu. Halo. Mi Legian mati tu. Alam je nomor tu, wak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Agak lambek saketek, ulang sakali lalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang nan barandai di tangah, nah, di lua nan sasak angok. Nah, jadi awak ado permintaan ciek, Pak Wali. Nah, kan baitu. Ado permintaan di siko dek urang dek sasak angok namonyo, kan cari aka kini tu. Pesan, pesan sudah, pesan sudah, pesan sudah. Babandi jo Pak Wali, bisa kito ka tangah sabanta. Masuak ka urang surang, tak muah dah. Mancari kawan tu, ya, harus minta challenge lah. Dimohonkan kepada Pak Wali jo Bang Pandi ciek dulu. Ya. Eh, indak, ini batigo. Kalau indak masuak karuang. Eh, indak, itu masuak basamo kan? Ha. Bang Pandi. Ha? Eh, nyek, nyek. Nyo timbau ciek-ciek mah. Ndak amuah yang batigo ko jadi Bang Wali, ah. Banyak ada. Jadi, no, Bang Wali. Siap. Untuk apo kepada kito nan basamo. Jadi, penampilan ko, Pak Wali, Pak Pandi, kepada kito basamo, iko karya-karya yang dibuek dek Umbuk Mudo. Iko bajaraknyo, yo, agak lamo latihan saketek. Bara lamo, 5 hari. 5 hari. Urang biaso sabulan, 2 bulan, atau 5 hari. Jadi, Pak Wali, karano kok dikecek ketua Umbuk Mudo, ketuanyo sadang di dalam kini. Ah, kan gitu. Ya, jaya, nak. Hah? Jaya. Ah, iya, jaya, ya. Kalau pimpinannyo bana, tabang lo nyo ya, ka Jakarta, eh. Beliau ada urusannya. Ada urusan yang mendadak, yang ndak bisa ditinggal. Ini titip salam tadi kepada, minta maaf kepada Pak Wali, kepada warga ada di siko, karena beliau ndak bisa hadir. Ya, mudah-mudahan dilancarkan. Amin. Lanjut lai, Bunda, kami mamanggilnyo Bunda sadolahnyo karano kakaknyo sadang masuk rumah sakit. Jadi, mendadak, yo, berdoa kito basamo, mudah-mudahan diberi kesehatan hendaknyo. Amin. Jadi model iko, Pak Wali, mungkin sabalum kito diskusi, kito badiskusi sajo batigo siko dulu, eh. Awak tu punyo cara batigo, eh. Jadi, Pak Wali, Bunda mangucapkan tarimo kasih banyak di siko, Pak Wali, lah manyadiakan tampek untuak Sanggar Umbuk Mudo. Sabananyo, ndak lo cocok wan ngecen deh, awak baju awak beda lah, kan. Lah manyadiakan tampek, tarimo kasih banyak, Pak Pandi, Pak Wali, karano alah diagiah ruang kreativitas untuak adiak-adiak dari Sanggar Umbuk Mudo. Jadi, karya yang sabanta ko mungkin urang manyangko randai utuh, ndak. Tapi iko namo kalau bahaso awak, iko namonyo atraksi tapuak galambuak atau atraksi tapuak galembong, yo ndak pakai carito. Nan bacarito yo awak batigo nyo gitu. Ko ndak ado tambahan lah kalau Bang Meki. Apo? Awak batigo sajo nyo. Awak batigo sajo nyo, Pak, nyo ko. Kalau ado nan bapeci sajo surang lai bisa juo kan, gitu. Ko aktor, Bang. Hah? Aktor, Bang. Ini yang senior ka diimbau ciek lai. Mantan, mantan, mantan. Aduh. Ado Intel juo. Mantan Intel global. Mano? Ado baduo yang baru tibo tadi, mano? Mano tadi tanyo? Ado Doni jo Piki tadi, mano lah, ilang eh? Ama Doni. Hah?